Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb mus thaij nam na yom. Peb thaij txoj nam muaj lub npe hu hais tias Nyiaj Kub Rhuav Kev Hlub no na. Ces tam sim no ces peb tseem tab tom npaj mus thaij tsham nyob rau tom hav zoov. Nej paub tias kuv ntes tau ib tug nab loj kawg na. Ntes ib tug nab loj tshaj plaws. Nej tos saib mus seb tus nab nws ho yuav zoo li cas na. Peb thaij tsham no thiab ces yog daim ob lawm na yom. Peb twb tso daim ib lawm. Ces nej cov phooj ywg txhua tus ho mus pab txhawb nqa peb pab pawg nyob rau hauv tshooj YouTube muaj lub npe hu tias Nrog Nab Phim na yom. Thiab nej ho pab txhawb nqa kuv thiab. Nej leej twg saib pom no los ho pab nias đăng ký thiab pab nias like thiab na yom. Qhov no ces peb tab tom muab tus tij laug muab khi na, muab khi ces ib pliag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yuav muab tua. Ces nkawd tua yog vim li cas no ces nej ho mus saib nyob rau hauv tshooj YouTube ces nej mam li paub na yom. Nws kuj nyuaj kawg kiag thiab. Nyob zoo os. Nej puas paub hais tias peb ua li no ces yog ua dab tsi na yom? Nej leej twg paub ces sau ntawv nram qab na kuv mam teb nej os. Kuv thov neb tsis txhob ua li no rau kuv puas tau? Hais nyob zoo na, hnub no peb rov tuaj ua movie na. Nyob zoo os. Muab rau me xab. Nyob zoo, hnub no peb tuaj mus thaij nam na. Kuv yog tus es nyom tshaj plaws thiab phem tshaj plaws liam tshaj plaws na. Leej twg pom no ces ho pab txhawb nqa peb thiab os. Ib tug ya tawm nyob tod. Hnub no peb tuaj thaij. Bảo mày quay không quay à? Chuẩn bị mà, thằng gì chuẩn bị. Nó thay tao chỉ bấm kia xíu mà. Chỉnh nó chỉnh đi chỉnh lại nữa. Không, không muốn. Cái bắt đầu mà kho, kho kia. Bây giờ rồng tao có quay mà bấm kia xíu mà. Tổ của một vũng tàu đi. Qhov no ces peb thaij tus niam ntxawm nws khiav qhov tom xub fab los, thaum nws ntsib tus nab, nws khiav qhov tom xub fab los ces, qhov no ces kuj ua rau nws khiav khiav sab tas li. Nws kuj ua nyuaj kawg nkaus li thiab, ces kuj ua xws li ua ob peb zaug tiag na, tab sis mas kuv muab ib txhia tshem tawm lawm xwb. Qhov no kuj tsis tau thiab, rov ua dua. Nej puas pom ib tug nab nyob rau nram ntoo os? Ntxim loj tiag tiag thiab txaus ntshai tshaj plaws no yom. Yog tias yus mus cia ntsib ib tug nab li ntawd ntshe xyov yus yuav hu niam. Tam no peb tsuas yog ua movie xwb nws kuj tsis txaus ntshai na. Ib tug nab loj tiag tiag. Peb tuaj ces kuj tuaj pom tus nab no, tab sis nws kuj yog hmoov zoo. Peb pom tus nab ces peb kuj ntxav muab thaij movie na, vim tias loj tiag tiag thiab txaus ntshai heev. Tab sis peb nyob deb deb thaij xwb. Qhov no ces tus niam ntxawm ua, tus niam ntxawm ces nws kuj ua tus nyaum nyaum thiab ua tus ntshai ntshai ces kuj ua ob peb zaug thiab ua tau thiab, vim nws kuj ua nyuaj tsawv thiab na yom. Tab caum kuv tag li xwb, kuv ua dab tsi txhaum. Nyob peb. Ua li cas niag dab nab no tab caum kuv tas li xwb os? Thov tsis txhob caum kuv thiab os. No ces hais lub ntshai dhau lawm os na. Mas yog tus ho maj mam rub kom laub los ha. Ob khooj ho yuav rub kom nws laub los ob khooj kom txhob pom as. Khooj ho mas yawg. Laub, laub. Nrau ruag na. Tau tsis khav tau peb maum nab rau, peb maum dab rau tsis khav tau no. Koj khiav dua los? Hav zoov loj li loj xwb na. Kuv ntes tau ib tug nab, tab sis tus nab tsis muaj taub hau na. Qhov tas ces kuv tso tso dag nej xwb, tus nab no nws yog nab yas xwb. Tam sim no ces tab tom kho tus nkauj nab, peb tab tom pib saib muaj ib tug tw nab li no. Muab tus nab ej muab ua, tab tom npaj kho na, muab nws ua ib tug nab, tab tom npaj kho tus tw nab. Ntsia mas ntxim txaus ntshai tiag tiag. Sawv daws pom no ces pab txhawb nqa peb zaj nam thiab. Peb zaj nam muaj lub npe hu hais tias Nyiaj Kub Rhuav Kev Hlub no na. Qhia los nres ntawd pom nws ntawd koj tsis yuav khiav mov twg na nws. Khiav tom koj los nres ntawm koj. Ib, peb. Koj pom nab koj txhob khiav. Pij tej las nyiaj kub rhuav kev hlub. Ua li cas koj khiav cuag koj na? Nyob zoo, nyob zoo peb txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces peb tuaj thaij tshav nyob rau hav zoov. Nyob zoo na, tam sim no ces kuv coj peb mus saib cov phaj ej thiab nas ej. Ua ntej tshaj plaws ces peb mus saib tus phaj ej ua ntej na. Nyob zoo tij laug, koj lub npe hu li cas? Koj qhia rau cov phooj ywg paub thiab hnub no peb tuaj thaij txoj nas nws muaj lub npe hu li cas? Koj qhia rau cov phooj ywg paub. Hnub no ces peb tuaj thaij txoj nas muaj lub npe hais tias nyiaj kub rhuav kev hlub no na. Twb tawm los, nej leej twg pom no ces pab mus txhawb nqa thiab. Nyob rau hauv tshooj YouTube Nrog Nab Film na. Nej pab mus txhawb nqa thiab saib saib txawm hais tias peb ua tsis zoo thiab zoo los nej ho pab txhawb nqa thiab. Ces cov phooj ywg ho pab mus txhawb nqa peb zaj nas nyob rau hauv tshooj YouTube muaj lub npe hu tias Nrog Nab Film thiab na. Ces koj lub npe hu li cas thiab koj ho ua tus dab tsi nyob rau hauv? Kuv lub npe hu ua Nrog Nab no, kuv ua nyob rau zaj nas no muaj lub npe tias Feej Lis na. Nej pab txhawb nqa thiab na, Feej Lis yog tus phaj ej tseev nyob rau hauv na. Ces tus thib ob ces peb mus nug tus nas ej no. Nyob zoo nas ej, koj qhia koj lub npe rau cov phooj ywg thiab koj ho ua tus dab tsi nyob rau hauv zaj nas? Nyob zoo os, kuv lub npe hauv zaj nas tsis tau paub. Li ntawd koj lub npe tiag tiag thiab koj lub xeem hu li cas? Kuv lub npe tiag no ces hu ua Zuag xeem Hmoob Lauj no na. Ces kuv ua tus nkauj nab los xyov yog tus dab tsi li os. Koj ua tus nkauj nab nyob rau hauv zaj nas yom? Ces zoo siab. Txhawb nqa peb thiab. Peb zaj movie no ces twb tawm ib daim lawm na, ces nyob rau hauv tshooj YouTube no na, nej pab mus txhawb nqa peb thiab es peb thiaj li muaj siab ua rau nej saib os. Vam thiab cia siab tias lawv yuav pab txhawb nqa peb thiab, ces sawv daws rau rau siab cuab cuab zog na. Ces tus thib peb ces kuv coj peb mus nug tus nas ej no. Nyob zoo nas ej, koj qhia koj lub npe rau cov phooj ywg thiab koj yog xeem dab tsi, koj ho nyob qhov twg tuaj, thiab koj tuaj ua tus dab tsi nyob rau hauv zaj nas no? Kuv kuj nyob rau ntawm, kuv nyob rau Cao Bằng tuaj na, ho kuv lub npe nyob rau zaj nas no kuv hu tias Nkauj Mim no, es kuv ua ib tug hluas nkauj ua phaj ej tug nas hluas nkauj os. Li ntawd los? Ces nrog koj zoo siab thiab os. Ua tsaug na thiab thov sawv daws mus pab txhawb nqa kuv nyob rau hauv tshooj YouTube muaj lub npe tias Nyiaj Kub Rhuav Kev Hlub no na. Daws pab txhawb nqa kuv nyob rau hauv. Ces YouTube muaj lub npe tias Nrog Nab Film no na. Ces sawv daws ho pab mus txhawb nqa peb pab pawg thiab. Ces txuas ntxiv tom ntej no ces rau rau siab ua, ces cov phooj ywg mam li txhawb nqa na. Ces txuas ntxiv tus thib plaub ces nyob zoo os ne, koj puas kam qhia koj lub npe rau cov phooj ywg tau paub os? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Nkauj Sua, xeem Hmoob Lis, nyob rau lub huyện Mèo Vạc na. Ces koj ua tus dab tsi nyob rau hauv zaj nas? Kuv tuaj no ces kuv tuaj ua tus niam tij nyob rau hauv zaj nas no na. Zaj nas no ces kuv yog tus nyaum thiab phem tshaj plaws na. Los yog tias nej pom no ces ho pab mus txhawb nqa thiab, ho pab mus đăng ký rau kuv tshooj YouTube thiab na, hu hais tias Nkauj Sua Lis no. Ces nej leej twg pom no ces ho pab mus txhawb nqa tus nas ej no tshooj YouTube tias Nkauj Sua Lis thiab no na. Ib tias kuv tsis yog cov neeg tias nyuam qhuav tuaj movie na yom, kuv twb ua ntev ntev los lawm, nyaj muaj coob leej ntau tus lawv yeej pom kuv na yom, ces pab mus txhawb nqa kuv tshooj YouTube hu tias Nkauj Sua Lis no na. Nyob zoo nej sawv daws. Ces nyob zoo, ua tsaug na. Ua tsaug.